Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Керстанийн байракхаший, церан хӀумаш тӀехь долуш хӀума йохкар. Иза мегар дац, керстанех цӀераш тӀехь йолий, керстанех байракхаш тӀехь йолий, цхьа керстанех я буьрканах ловш болу нах хуьлийла уьш. Доцца аьлча, муьлхха цхьа нах барий, керстанах лоруш болу, керстанах, церан сий деш, церан цӀераш дӀаяздина хуьлийла иза, я керстанех байракхаш тӀехӀиттина хуьлийла, и шадерриге, и мегар дац, и хӀумаш йохкар, иза керстанал хир ду. ХӀунда аьлча Дала вайна тӀедиллинарг керстанахах дӀакъастар ду, царна бараат дар ду. «وأعتزلكم وما تدعون من دون الله», боху Дала. Со дӀакъаьста шух а, тӀаккха шу динах а, шу массо чу гӀочу хӀуманах а, шу амалах а. Иштта элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من تشبه بقوم فإنه منهم». Мила валахь а цхьана къомах тарвелларг, и царах цхьаъ ву. ТӀаккха кхузахь а къомах тарвала, «يبعث مع من أحب», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа, эхартана гӀаттор ву шена безаш болчаьрций. Цо хӀун гойту аьлча, керстанах беза мегар дац, цаьрца гергарло лело а мегар дац. ТӀаккха уьш безар хуьлу церан байракх дӀатохар, церан тӀагӀут, я и тӀетоьхна йолу бедар лелаяр, йохкар, я керстанех цӀераш дӀаяздина болчу нехан бедарш йохкар. Иза уьш безар, цаьрца гергарло хилар ду, тӀаккха царах цхьаъ хуьлу. Цундела иза дин чуьра араволуш хӀума хир ду, и мегар дац. Валлаху аӀлам.